God. Hello. Working today, working. ghaq laer. ฮะ